El segundo tipo de violencia es la violencia pasiva. Esta violencia no hace ruido. Esta violencia está allí metida en nuestro día a día, pero deja unas huellas muy profundas. La violencia pasiva surge cuando nosotros dejamos de tomar en cuenta las necesidades de nuestros hijos, cuando dejamos de mirarlos como seres completos, como humanos. Y te invito a que te imagines a una niña, tu hija o tu hijo, que vienen súper emocionados y felices con su dibujito en la mano. Mami, papi, mira lo que hice. Y tú, ay, sí, ya va.